Tere! Sügis on viimane aeg mõelda selle peale, et oma maja talveks uut värvi võõbata. Saates tulekul õpime tegema keeduvärvi. Tuvastame erinevaid värvikihte fassaadil. Räägime talumööblist ja saame teada, mida ühe vana mööbliesemega kindlasti teha ei tohi. Keeduvärvi näol on tegemist vana traditsioonilise värviga, mida saab hõlpsalt ise valmistada. Järgnevas saatelõigus me vaatamegi, kuidas seda teha. Keeduvärv ehk muldvärv on pika traditsiooniga värv, mille kõrghetk jäi 20. sajandi algusesse. Keeduvärv ehk ka Rootsi värv on eriti populaarne olnud just meie põhjanaabrite, rootslaste ja soomlaste juures. Eestis küll vähem, kuid just 20. sajandi alguses kodukaunistamiskampaaniate edenedes propageeriti ka Eestis värvi kui lihtsat ja odavat vahendit, millega eelkõige just taluhoonete fassaade katta. Selle värvi iva on hind. Samamoodi nagu katuste puhul on laastukatuse iva see, et oli maailma kõige odavam lahendus. Kui juhtus õnnetus, siis joosti kähku metsa, taoti halgudesse katus ja selle sai kohe ja tasuta. Ja see värv on samamoodi. Ta on sisuliselt nagu supi keetmine. Jahu keedetakse vee sees läbi ja pannakse pigment ja raudoksiid sisse ja võiks kohe värvima hakata. Ehk 2 tundi või 3 tundi enne värvima asumist keeti supp valmis. Ja see iva võiks olla ka täna. Tihti juhtub see, et kõik need nõndanimetatud odavad asjad on täna meil juba väga kallid asjad. Aga siiski tänane pajatäis suppi, värvi, selle värvi liitri hind on 26 senti ja poest algab keeduvärvi liitri hind 2 eurost. Et see 10-kordne vahe umbes on jäänud viimase 10 aasta jooksul. Et kui ette kujutada näiteks mõnda karjalauta või mõnda heinaküüni, kus on 100 ruutmeetreid värsket puitu ja siis hakata mõtlema, millega seda puitu katta, siis see pada on olnud abiks paljudele. Ehk et kui see ise valmis keeta, siis see kokkuhoid on väga suur. Keeduvärvil on pigmentidega võimalik tekitada pea kõiki toone. Et nad on niisugused pehmemad, nad ei ole nii erksad ega läikivad toonid, nad on just külamiljöösse väga hästi sulanduvad. Ja pigmente on meil siis nii palju, kui palju on värvitoone peaaegu. Ja kallimad pigmendid on meil sinine, valge, kollane, punakamad, pruunikamad on kõik odavamad. Ja sellest sisuliselt see hind koosnebki. Et triki koht on pigment, millise hinnaga saadakse pigment. Sellest sõltub ka suuresti värvihind. Värviretsept, mida antud koolituse tarbeks kasutati, on siis selline. 100 liitri värvi jaoks läheb vaja 70 liitrit vett, 3 kilogrammi rauasulfaati ehk raudvitrioli, mis hoiab ära hilisema seente ja hallituse kasvu seinal, seejärel 6 kilogrammi jahu, 12 kilogrammi pigmenti, 2 liitrit värnitsat ning kui värvi tahetakse natukene säilitada, siis ka 100 grammi soola. Kõigepealt tuleb aga leida sobiv koht, kuhu tuli teha ja anu, milles värv valmis keeta. Meie oleme teinud nii, et me külmas vees siis lahustame ära raudvitrioli. Selle sisse segame kohe külma raudvitrioli ja vee segusse segame ära jahu. Ja kui pajas on nüüd sellest põhikogusest pool aetud enam-vähem keemist temperatuurini, siis me segame selle jahu vee hulka. Et siis nad segunevad kõige sõbralikumalt. Seal ei teki neil enda vahel niisuguseid klimpe ja niisugune supikeetmistehnika. Keetmine on väga oluline etapp, et jahust saaks mõnus klaasias ja läbipaistev kliister. Et erinevad retseptid või erinevad õpikud ütlevad, et mõned ütlevad 2, mõni ütleb 4, mõni ütleb 6 tundi tuleks keeta. Oleme kõiki neid proovinud, aga need kõige suuremad muutused toimuvad seal 1,5–2 tunni jooksul. Et seal on kuskil see piir, kus siis, ja loomulikult oleneb see jahust, eks ole, et kui peenikest jahu kasutada.
kuna üks nimi oli keeduvärv, siis huvitaval kombel osad retseptid ja osad raamatud ütlevad, et keema ei tohi kunagi ajada. Oleme ajanud mitu korda, midagi ei juhtu. Juhtub ainult see, et kui ta sul täis pada järsku keema hakkab, siis ta tõuseb üle servade. Ja et siis on sul 2 varianti, kas sa viskad pangetäie vett ahju alla või võtad 4 meest ja tõstad pange kuhugi mujale. Igal juhul on ebameeldiv olukord. Et selles mõttes tuleb siin juures olla hingega ja silmadega, et seda piiri tunnetada. Et teda on lihtsam või oleks targem mitte keema väga lasta. Vaikselt segada. Vaikselt segada. Ja teine asi on jah see, et ta võib sealt altpoolt ka põhja kinni jääda. Umbes 2 tunni möödudes võetakse tuli alt ning segatakse sisse hoogsalt pigment ning värnits. Seejärel lastakse värvil jahtuda ja võibki saadud segu seinale kanda. Tihti on ühe kihiga ka juba päris hea tulemus. Aga võib juhtuda see, et kui te olete värskelt üle värvinud, siis mõned kohad kuivavad või sealt kuivavad niisugused õhumullid poole tunni jooksul välja. Et siis korra maksaks üle vaadata, et võib-olla on vaja kuskilt üle limpsida. Peaks või võiks arvestada 2 kihiga, aga tihti juhtub, et piisab täitsa 1 kihist. Keeduvärvi on mõistlik kasutada puhaste, eelnevalt värvimata ja pisut koredate puidupindade peal. Hea, kui pind oleks saetud või peensaetud, kuid sobib ka seisnud, hööveldatud lülipuidust pind. Värvi kulu sõltub aluspinnast. Näiteks hea karvane pind imab paremini värvi sisse. Seega 1 liitrist värvist võib saada värvitud 1-5 ruutmeetrit aluspinda. Sada liitrit keeduvärvi, mis Matsalus koolitusel valmis sai tehtud, läheb Metsküla rahvamaja fassaadi värskendamiseks. Selle fassaadi peal näeb ka erinevaid värvikihistusi erinevatest aegadest. Vaatame üle, kuidas on erinevad värvid ajas käitunud. Mida siin on hästi näha, on see, et siin on vana voodilaud. Siin vana voodilaua peal on kunagi olnud õlivärv, kes ole niisuguse mõnusa pruuni värviga. Suhteliselt suure tõenäosusega ta ei ole olnud linaõlivärv, vaid mõni nõukogudeaegne õlivärvikihistus. Enamus sellest on siit ilusti maha tulnud, teda ei ole hooldatud ja mingil õigel hetkel on pandud siia peale liimvärv ehk rootsivärv ehk muldvärv ehk keeduvärv. See punane siis, eks see punane, just. Ja siin on hästi näha, et see muldvärv ei taha selle vana õlivärviga üldse koos olla. Ehk ta tuleb ilusti siit pealt maha ja ei püsi siin. Et kui muldvärvi või keeduvärvi peale minna, siis peaks enne need asjad endale täpselt selgeks tegema. Et keeduvärv ikkagi kõlbab niisuguse pinna peale, mis on täiesti eelnevast ilmistusest puhas. Et tal oleks võimalus selle puiduga kontakti saada, sinna külge kinnituda ja seal vahel ei ole mingisugust värvi ennem olnud. Välja arvatud nüüd seesama sideaine, mida ta ise omab. Ehk muldvärvi peale on väga hea sama sideainega värvi uuesti panna. Ehk siis selle pinna peale jääb keeduvärv väga hästi. Seda kollast siin ju väga palju ei ole. Jaa, ilmselt on võetud see ära, mis on lahti olnud. Ja see, mis on kinni, on jäetud siia alla. Seda linaõlivärvi puhul ei pea tihti tegema, et võtta kogu see alumine kiht ära, vaid võibki osaliselt peale katta. Ehk ta hingab ikkagi, eks ole, siis selles suuremas osas puidupinnas. Aga keeduvärvi puhul, kui te jätate natuke alla, siis te näete, et tulemus on see. Kui teile see tulemus meeldib, siis on kõik hästi. Et tegelikult on see sein ju ka väga lahe. Esiteks on see, et ta on kõnekas, ta räägib. Ta tegelikult on kaitstud, kuigi siin võiks olla nüüd uus kiht keeduvärvi juba peal. Siin on möödunud 10 aastat eelmest värmisest. Et ta ei ole igale silmale esteetiliselt nauditav, eks ole. Aga ilu on vaataja silmades nagu ikka. No siin sellel fassaadil näeb tegelikult veel teisigi värvitüüpe, mis puudutab nüüd aknaraame. Et siit juba lausa koorub, see on selline tüüpiline pilt nüüd, ma ütleksin, vanade majade juures. Siin on nüüd näha jah, et keeduvärv niimoodi luitub,
kulub, eks ole, päike, ultravett, kiirgus ja tuul ja vihm sööbatasid pealt ära ja kulutavad selle kihisid lihtsalt ära, niimoodi mõnusalt kriidistub ja pulbristub. Linaali-värv tegelikult vananedes jätab midagi niukest, nagu siin on näha, eks ole. Et siin tekib selline teatav pragulisus, kraklee, sealt see õli kaob ära, jääb ainult pigment, eks ole, siis ta läheb niisuguseks krokodillinahaks. Ja sisuliselt, kui talle uuesti see sideaine tagasi anda, eks ole, siis teda ei pea paaniliselt maha võtma, kui ta on sealt mõnusalt kinni. Aga siin me nüüd näeme klassikalist kilekott-tüüpi värvi, mis eemaldub aknalt niimoodi. Et see on nüüd ilmselt kas akrüül või alküüd, õlivärv ja selle tunnebki niimoodi ära. Ehk niiskus siit läbi ei sõida või veeaur ja ta kondenseerub siia taha ja ta tuleb ühe tükina maha nagu üks mees. Kui on juba selline irduv värvikiht, see tähendab seda, et puit on olnud hädas kõik need aastad, et seda värvikihti eemaldada, enda küljest maha lükata. Ja see tähendab seda, et tal on olnud kogu aeg liigniiskus, ta on kogu aeg paistes, pundunud ja aktiivses mädanemisprotsessis. Aga siin me jõuame teise teemani, eks ole, et oleneb kõik puitmaterjalist, mis selle välja kannatab. Kui aknad ja uksed tehti üldjuhul ikkagi puhtast lülipuidust ja lülipuit kannatab seda protsessi üsna pikalt. Eks ole, et maltspuit siiski saab 5-6 aastaga läbi. Aga ilmselt on need aknaraamid tehtud päris puussepa poolt, kes teeb õigest puust. On teinud õigest puust. Aga igal juhul ma saan aru, et võimalusel selline värv siiski eemaldada ja asendada siis naturaalsematega, jah? No ütleme nii, et ta eemaldub ise aja jooksul. Ega vägi see ei saa ühtegi värvi selle peal hoida. Aga tänasesse maailma ta sobib hästi, eks ole, et kui sellise värviga fassaade katta, siis mina tean, et osad inimesed juba värvivad 3. kord oma maja ja siiamaani aru ei saa, et miks see seal peal ei püsi, et tuleb ilus uue kihin ära, aga värvitootjad on juba 3 korda saanud oma värvimüüja. Oma raha kätte ja 4. kord tuleb ilmselt vooder välja vahetada, et siis saab veel 4. kord kätte ja teised saavad ka raha ja majandus õitseb. Kuidas sa soovitad sellist värvi eemaldada, et nüüd ilma, et siis puit saaks kahjustatud? Või ka fassaadi pealt siis seda vana värvi eemaldada, mis tuleb eemaldada? Akende pealt on suhteliselt lihtne, selleks on niisugune tööriist nagu kaapleht. Ehk mehaaniliselt ära. Juhul nüüd, kui on niisugused uhkemad aknad ja seal on profiile, siis võiks hakata ka soojapuhuriga ja teda niimoodi kummutades eemaldada. Aga üldjuhul akende pealt tuleb päris hästi kaaplehega ära. Fassaadi peal samamoodi esimene variant kaapleht. Tavaliselt on need samad uued värvikihid juba teinud värvikihtidele sellise kompressi, et nad tulevadki niimoodi kukkudes ära või kukuvad lihtsalt ära. Ja need, mis on kinni, need tuleks ikka kuumatata ära. See on kõige lihtsam lahendus. Et seal on kannatust vaja. Kõik muidugi oleneb sellest, kas see vooder on väärtuslik ja säilitamist vääriv ja nii edasi. Et siis tekivad ka järgmised küsimused, et kui seal all on näiteks 3-4 kihti algseid värvitoone, mis on väga hästi kinni, eks ole, et leida ka ja kaaluda seda võimalust, et kuhugi jätta see originaalviimistlustus ka alles. Et täna meil on raske sellest veel meeletut väärtust näha, aga juba siiski. Et väga huvitav on teada saada, milline värvivalik on tehtud 100 aastat tagasi. Et kui me selle kõik aktiivselt ära koristame, siis meil lihtsalt see teadmine jääb saamata. Ja teine asi on see, et me peame seda teadmist ja seda tarkust jätma ka tulevastele põlvedele. Et kindlasti tuleb niisuguseid kohti jätta, kus ka 100 aasta pärast inimesed saaksid hoopis vingemate vahenditega sealt rohkem informatsiooni kätte. Kurg ja talurahva muuseumis võib sel sügisel külastada rändnäitust Eesti talumööblist. Restauraator Enn Tedre on välja pannud 30 aasta jooksul kogunenud mööbliesemed, mis on valmistatud 19.–20. sajandi vahetusel. Traditsiooniliselt me teame ju, et on talus üks pikk laud, seina külge ehitatud pink ja nii edasi, aga et
et toimusid ka mingid arengud seal 19. sajandi lõpust alates ja neid arenguid ongi siin nagu püütud näidata. Kus siis talupoeg toona mööbli sai endale? No mööbel tehti kodus siiski, et ei ostetud, kuigi hilisemalt juba osteti ka, kui ütleme, vabrikud tootsid, Luteri vabrik osteti ka mööblit. Aga siin on ikkagi kõik väga käsitöölised esemed, et millel on nagu näha tööriistade nagu jälgi, et kirvejälg nii-öelda on siin ikka iga eseme peal nagu täitsa tuntav kohe. Mis see viide näiteks on, millest sina aru saad, et see on käsitööna valmistatud kapp? No, kui seal lähemalt vaadata, siis siin juba ütleme sahtli suurused, kõik, kuidas nad natuke on vildakalt ja ma ei tea, see on vist ka kogemusega nagu tekkinud, et oskad nagu vaadata juba. Et silm ütleb kohe ära, jah? No kas või seda, et kui siin vaadata näiteks sahtli põhja, siis see ei ole kindlasti mitte tehtud, eks ole. Siin on isegi näha taaskasutust, et see on kas mingitest tünnilaudadest või millegist tehtud, et mis on siis nagu kodus olnud või talus siis olnud, et on käepärastest materjalist nagu valmistatud. 19. ja 20. sajandi vahetusel valminud talumööbel on saanud mõjutatud väga tugevalt suurtest kunstistiilidest, mis mõisa kaudu ka talurahvani jõudsid. Nii käis ka talumööbel kaasas euroopalike moevooludega. Tegelikkus või see mõte ise, see näituse mõte on ikkagi see, et inspiratsiooni on kusagilt saadud ja lähimad kohad, kus siis inspiratsiooni võidi saada, on siis kohalik kirik või siis mõis. Et ju väga kaugele ei käidud. Et piirkond oli suhteliselt ikkagi piiratud ja et need siis olid need inspiratsiooniallikad. Ma arvan, et see on ka nagu alateadlik lähenemine, et oli seda kusagil näinud ja siis soovis ka omale koju sellist ilu teha selles mõttes, et ega põrand võis ju olla sul täiesti muldpõrand või mis iganes, aga üksik mööbliese nagu pidi olema ikkagi kaunis ja nagu ehtima seda, et selles mõttes või käidi lausa paljajalu, et jalad olid mustad või mis iganes, aga siis see laud või tool või see oli siuke esindusese, et see mingid asjad nagu pidid kaunistama kuidagi seda elu või andma natuke seda rõõmu ka. No, milline oli talupoegade lemmikstiil? Mida on kõige rohkem ette tulnud? Ütleme just see periood 19. sajand lõpp, 20. algus. No mulle endale kõige rohkem on kätte sattunud selliseid talupiidermeeri toole. Et need on nagu kõige sellised levinumad ja praegu nii palju, kui ma olen siin tuttavatega käinud, siis tuntakse ära nagu, et mul on midagi sellist kuskil seal maal. Et need on nagu kõige levinumad, mis ma tean. Mis selle Biedermeieri stiili tunnuseks on, et saame selle ka kohe siin ära rääkida? Toolide puhul siis näiteks, kas see? Jalad, sellised ilus taga eeskujuline jalg, esijal välja kaardumine ja ka ülesehitus, siis küljesari. Siin on nüüd natukene hilisem Biedermeier, kus on siis ka lahtine toolipõhi. Varasemalt olid need siis lõpetatud nii, et oli siin toolisarja küljes oli puu, kuhu külge siis sai riide kinnitada ja polster siis kinnitus juba alla siia rihmade ja kangaga. Aga hilisemalt hakati tegema sellist mugavamat varianti, et toolipõhi on eraldatud. Võtan selle tooli siit praegu eest ära, aga siin on üks selline tore laud veel, et ja eriti toredad on lauajalad, et lõvikäpad, jah? No lõvikäpad on jah, nagu ütleme, et nii Ampiiris kui ka Biedermeieris siis, aga see on tõesti nagu, kui selle laua jalga nüüd vaadata altpoolt, et see on ikka väga arhailine ja siin on tunda seda käsitööd nagu absoluutselt, et kui ütleme selliseid detaile, treite, siis siin on näha, et kogu see treitud detailid on tegelikult valmistatud käsitsi, kirvega ja peitliga ja öövliga, et mis siis nagu need tööriistad parasjagu kätte saada olid, et siin on tegelikult nagu mitte ainult siis Biedermeier, siin on ka sellist kootikat, et see kootimuna ja see suur siin on, jah. Siin on nagu
see on nagu kõik jälle, et eks nad on kõik natuke eklektilised esemad, et Millega vanasti mööblit värviti, et need on ju kõik värvid? enamasti punane värv on ikkagi, ongi see Rootsi punane värv. Ja see ongi siis nagu saartele hästi omane ja ka Lõuna-Eestile omane on see värvimine üldse, et Põhja-Eesti mööbel tegelikult ikkagi värvilist nagu Põhja-Eestis ei olnud, enamasti oli selline õlitatud või siis üldse töötlemata puit, et see on saartele väga omane. Lähemalt vaatame Ennu poolt korda tehtud pöidest pärit pinki. Selle juures saame jagada ka nõuandeid, kuidas vana mööbliga ümber käia. Mida sa soovitad inimestel, kellel tõesti nüüd satub kätte üks selline vana mööbliese, et mis need põhilised vead on, mida inimesed ruttavad tegema ja mida ei tohiks või kuidas läheneda sellisele esemele? No, kõige suurem viga, mis tihtipeale tehakse, on see, et kui vaadatakse asi on väga lagunenud, siis kiputakse ahju ajama üldse. Et see on nagu selline esimene hea nõuanne, et las need detailid seisavad ja küll leiab lõpuks huvilise ka. Aga traditsiooniliselt me ei ole väga harjunud, et mööbel on värvitud ja kiputakse tihti värvi maha võtma. Aga tegelikult ikkagi värviti ka. Aga see on nüüd samuti muldvärviga siis see on juba pealt õlivärviga, aga selle õlivärvi all on siis ka tegelikult originaalvärv. Ja tegelikult väga keeruline ongi eemaldada seda värvi pealmist kihti niimoodi, et sa ei kahjustaks seda alt, seda originaalvärvi. Siin on läbi viidud nagu hästi suuremahulised tööd. Et siin on kinnitatud nagu enam-vähem sentimeetri haaval see värvikiht, et ta siit pealt maha ei pudeneks. On viidud siis nagu süstlaga ja pintsliga liim siia värvikihi alla, see värvikiht uuesti kinni pressitud, et siis säiliks see nii-öelda alusvärv ja pealmine värv. Et enamasti lükatakse see pealmine värv lihtsalt lahti, sellega koos tuleb ka alusvärv ära, et mis siis on tegelikult see originaalvärv tal. Et need polükroomsed asjad nii-öelda on natukene keerukad asjad ja nende mõistmiseks, ma arvan, läheb veidi aega. See on siis see töö, mida sina oled juba teinud selle pingiga? Jah, et see on siis kõigepealt kinnitatud värvikiht, puhastatud ettevaatlikult nagu sellisest olmemustusest ja siis viidud läbi ka puiduparandused, et kogu konstruktsioon on olnud siin lahti, see on uuesti liimitud ja uuesti siis nagu naaglitega kinni pandud. Esialad olid ära koitanud ja mädanenud, arvatavasti on teda olnud kasutatud mingi aeg nagu õuepingina. Et siin, ma ei tea, kas õnnestub filmida või ei õnnestu, et siit on näha plommimised. Et esialgadele anda siis jällegi see kõrgus, et ta ei oleks sul viltu. Ja hiljem on siis kaetud värnitsaga, et kaitseks natukene seda vana värvikihti. Ja ta on tegelikult siis värnits ja terpentiini lahuses. Ta tegelikult elustab ka selle vana värvi ära, et ta ei ole enam nii matt ja tuhmunud, et ta annab nagu jällegi värvile elu. Värvi eemaldamine on keerukas ja vajab eelnevaid teadmisi. Seepärast on üks kindel nõuanne vana mööbli puhul see, et ära kiirusta. Aga ei tasuks kiirustada, et võib-olla konsulteerida kellegiga eelnevalt, kui hakata kas siis kuumahupuuriga või keemiaga või liivapaberiga seda värvi maha võtma, et ta endale sobivaks saada. Et see on nagu ka väärtus omaette, see värv siiski. Mööbel tuli külla näituse näol on tegemist rändnäitusega. Praegu on see üleval Kurgja talumuuseumis, ent alates detsembrikuust jälgige juba reklaami. Nüüdsest on saatel olemas Facebooki lehekülg, kuhu läheb üles ka tänases saates nähtud keeduvärvi retsept. Kohtumiseni järgmisel nädalal.